Bon bini na un otro edishon di Energia i News. Awe ta bintisinku di sèptèmber, mi nòmber ta Joe Coffie, deseando tur nos oyente di Radio Bos di Boneiru i nos televidentenan di Energia i News un felis anochi. Ta un placer pa presenta e e-news di awe y laga nos pasa mesora pa nos titularnan di awe. Concejal James Kroon ta urgi gobierno pa tuma un decision cu diputado Abraham. For di 2007 no tin regulacion di prijs pa pan na Boneiru. Fundacion Forma ta habri su edificio nobo oficialmente na Boneiru. Hulanda tin atencion riba e situacion na Venezuela y den region. Y televidente oyente, permiti nos un break comercial y djis mas informe. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, Bo ta sostené henter komunidat. Enya. Bo debe sali tòg anto, Lucius. Amstel. Semper cu nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pase. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Ruman, awor si m'a dal anto duru! Wak, men kon será será, diki diki, drecha tu mi ganaswa. Anto awor aki mi ta kobra pa mi bolbe saku mas, pa mi bolbe dale. Ban pa bai. Ata, pero no wòri ke koi, no wòri ke koi, boso ta di brièchi mi ta papia no. Bisa nan stèl, boso mi ta bin kambi'é un bei. Kumpra ku fe, anto dale duru duru, boso ta tin un miyon florin nos ta papia. Sorteo ta tuma luga nuebe di oktober binti 25. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe. Televidente oyente, danki pa keda den sintonia, nos ta pasa awor pa noticia di Boneiru. Boneiru a haña awor un diputado hopi mas inteligente ku diputado Abraham, di kual ta diputado Anthony Weber. Segun konsehal James Kroon, tin un kompetensia di ken ta mas inteligente den Kolegio Ehekutivo. Ya, Boneiru tin hopi suelto, pasobra si bo mira prome nos ta tin diputado Abraham ku tabata pretende diferente kosnan tempu ku e tabata den, nan bisa, den Eilandsraad, ku praktikamente tur lokual ku e tempu ei nos den gobièrnu tabata hasi tabata robes, ku e ta por otro. Pero entrante di binti 23 e ta den e posishon ei komo diputado i nos por mira ku nos ta sigui bai atras, tur problemanan ta birando òf problemanan ta birando mas grandi, Selibon, turismo, ke men di kiko ku pasa den dje ora ki tin problema ka ser okashoná dor di, nan lo bisa, e inteligensia. di señor Abraham. Pero, 14 di augustus nos a haña un otro diputado, ku ta diputado Weber, ku ta un tiki mas inteligente ku señor Abraham, pasobra mira e ta bai bòrchi e ta splika, i e ta splika kosnan pero práktikamente kosnan ku e ta splika ora ku bai wak henter e parti di good governance ku tur eseinan ku nan no ta kuadra, pasobra por ehèmpel e ta bisa ku ta Bonaire Holding mester paga e debenan. Awor, tur e kompanianan aki òf esakinan tin 34 aña, por ehèmpel un TCB ku ta haña fondonan di gobièrnu. Ke men di, kiko tin ku bai hasi? Bo tin ku bai 34 aña bèk bai bisa TCB e tin ku paga gobièrnu esei aki bèk? Ke men di, anto akinan bo ta mira ku nos, en bes di nos dal stapnan bai dilanti pa atendé kosnan na serio pa nos komunidat, bo ta haña ku e diputado ta bai bòrchi bai splika manera ku ta den klas sinti e pueblo di Boneiru ta. Anto splikando kosnan ku no ta kuadra. Anto esei si nos ta lamentá kon inter e parti ki ta bai. Anto koalishon, nos a mira ku e koalishon get bai ta para fuerte lokual ku e diputadonan ta trese dilanti. Anto e problema ta sigui bira mas grandi. Boneiru, unda ku bo pasa hendenan no ta kontentu, no tin un manera, nan bisa, amikal mas ku hendenan ta sinti nan safe na Boneiru pasobra práktikamente henter e bestuurscollege ta den práktikamente un dekadensia ku no tin konfiansa mas, laat nos bisa, pa un mihó futuro pa Boneiru. Anto esei ta di lamento. Konsehal James Kroon ta urgi gobièrnu pa tuma un desishon ku diputado Abraham pa kosnan kuminsá kana. Tambe ta bon pa diputado Weber bin splika kon e ke bai saka sèn for di BHM NV pa paga debenan di kompania di gobièrnu. Mi no ta mirando ku lo bai bin ningun kambio pasobra manera awe mes nos tin ku atendé henter e parti di Selibon ku ta algu hopi serio ku nos tin ku atendé. Nos tur sa e problema grave ku tin tambe over di turismo kuater miyon, 12 miyon ku tur esakinan di JetBlue. Si bo mira nan a papia over di derechament di kaminda ku tur eseinan nada no ta sosodé. Ke men di ta pió so e kos ta bira. Ke men di mester yega asina na un momento ku e partidonan ku ta sostené gobièrnu ta hala atenshon di diputado Abraham pasobra nos a komprendé ku práktikamente ta e ta esun ku ta atendé ku e kosnan ku e kosnan ta kana. Ke men di Manera mi a bisa ku e diputado mas inteligente ku ta Weber ora aki ta purba bai bòchi pa splika, pero si bo tin un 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 kolega ku si no ke tende ku e ke sigui kana su propio kaminda e ora ei no tin solushon. Ke men di ora ta keda na e miembronan ku ta sostené e gobièrnu pa nan tuma medida pa wak kiko ta bai hasi ku señor Abraham pasobra eigentlik tur hende i den e koalishon mes tur hende ta bisa bo ku ta E problema ta señor Abraham, pero nan ta keda kuné mantené komo diputado pa gobièrnu no kai. Anto e ora ei nan tin ku saka si un konklushon pasobra ta imposibel ku bo ta mantené un hende ku boso tur sa ku no ta hasiendo e trabou manera boso ke pa e hasié, pero boso ta mantené komo diputado anto ta sigui swak e koalishon ku no ta prestando dunando laat bisa e servisio na nos komunidat. Anto mi ta kere ku esei mester wòrdu hasi i nos a bisa na múltiple okashon nos sigur UPB no ta interesá pa drenta gobièrnu ke men di ora ei nan tin ku wak e ora ei ku nan ta kambia e diputado Pa nan por sigui atendé kosnan pasobra si kambiando e diputado por ta tin otro un aire lo por bai supla. Anto e ora e inteligensia di diputado Wever lo por prevalesé, anto e ora nos por mira e kos na kara mas bon. For di 2007 no tin regulashon di preis pa pan na Boneiru. Durante último lunanan Tienda pa konsumidó boneriano a risibí vários keho tokante oumento signifikante di preis di pan. Pa basta luna kaba nos ta haña melding ke menennan ta manda via nos website of tin ta manda via nos WhatsApp ku preis di pan ta birando dia pa dia mas alto. Dus nan ta avisa nos anto puntra ki bo hasi. Nos komo organisashon no tin e mandato ni outoridat pa hasi nada ku e preis ku no ta Duna un komparashon di preis kual nos planeá tambe pa bai hasi, pero ta notabel en bèrdat ku preisnan ta varia hopi. Tin kaminda ku dies, binti sènt, tin kaminda tambe ku un dòler. Dus dan mesun produkto bo ta haña gewoon mas karu si e ta otro kamindanan. Kiko por ta e motibu ku ta pone preis di pan ta oumentá? Sí, tin yen motibu. Bo sa si bo wak influensianan internashonal por ta problemanan ku klima ku a pèrdè kosecha ku a hisa preis. Tin transporte, tin trambe ya gastunan ka subi dor di influensianan di guera. Desishonnan i afonan manera nos sa di Merka ku Donald Trump tambe ku su asuntunan. Anto tur eseinan ta influenshá nos tambe komo isla ku ta dependé di import. Dus esei tambe ta un ròl kiko preis di krudo ta, preis di personal, tur e gastunan e subi i mes nan ta wòrdu kontá. Den e preis tambe di benta paso ya esun ku ta traha pan e bende por mayor no por permiti perdida dus e tambe tin hold up su su negoshi mi ta bisa pa por drai algu factibel. Nos a puntra tienda pa konsumidó kiko gobièrnu lo por hasi pa tene preisnan di pan pagabel pa konsumidónan. Señora Giovanna Frans a duna diferente opshon. Nos a menshoná algun tur di nan pro i nan kontra. Nos a bisa entre otro regulá preis i esei 2007 no a sosodé. Anto e tin su kontra ku bo ta bisa ku si bo bai hasié muchu strikto sin tin un sondeo ki ta pasando, ki ta un preis rasonabel, pasobra kosnan a kambia. 2007 bin pa awor aki tin un kambio hopi grandi. Anto bo mester sa promé, bo mester tin transparencia di cuanto e productonan ta costa pa traha un pan, pa distribuye, cuanto por rebende, tur e e stapnan ei den e proceso mester ta conoci. Anto no por ba bo un prijs cu ta stroba e mercado di gana cen. Sorry bo ta haña cu lugarnan ta bay cera ora nos haña scarcedad di pan tambe ta ese prijs. Anto mester yega, nos a duna por ehempel por tin un posibilidad por yega den un combinacion, bo ta bisa pannan regular, pannan cu no ta pannan luho, por regula nan prijs, pero esunnan ke men laga bisa pan dushi, croissant, keseinan bo por hisa nan prijs, pero tambe ya e ta keda un riesgo. E otro opcion ta subsidio. Subsidio ta subsidiá e preis di pan. Esei ta pa gobièrnu trobe un problema pasobra ta bai for e presupuesto di gobièrnu. Dus mi ta kere gewoon mester bin un posibilidat pa hasi un sondeo ègt na kon ta para ku e preis di pan. I un otro opshon tambe ta ta pone un kon ta bisa un mester na esunnan ku ta produsí pan pa duna transparensia di Preis di nan produktonan ku nan ta usa pa traha pan pa asina bo tene mas bista riba e preis, ku e preis ta razonabel òf no. Anto ya, ta e ta tarea di OLB pa hasi esei, anto ta nan so por bin eigentlik ku un medida, lokual ku nos por hasi miéntras ta kon kompará preis i bisa konsumidónan pa pannan regular esun nan mas usá, manera un kipashi, un kasino. Un large, un pan los, nos por wak con e prijsnan ta caminda tur bo ta haña pan. Y televidente oyente, permiti nos un break comercial y djis nos tin mas informe. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kumpra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Y televidente oyente, danki pa keda den sintonia, nos ta pasa awor pa mas noticia. Director di Wilka NV, Gunther Serous, a trece innovacion den construccion aki na Boneiru. Awor comunidad Boneriano por traha cas na un prijs mucho mas economico y mas rapido. Mi ta hopi contento cu bosnan pasa esaki mi pa wak e producto nobo. E inovashon nobo den e mundu di konstrukshon akinan na Boneiru i Antias. Di kiko nos ta papia aki? Inovashon nobo, mashin nobo, blòki nobo? Konta nos. Esaki ta un blòki nobo, mashin nobo, un mashin spesial traha pa traha e blòki aki. I esaki ta bai ku ta e ta skapa hopi hende hopi sèn den ora di trabou, den materialnan pa pleister i materialnan pa pega e blòki. Nos por bisa e ora ei ku Wilke ta sòru pa un konstrukshon di kas muchu mas ekonómiko? Sí, esei mi a stress riba dje hopi, ku nos bira mas ekonómiko i ku nos por traha mas rápido pa kaba e kas. E blòki aki, ki kalidat di blòki nos ta papiando di dje? Kiko komunidat por verwagt? Mi a zòrg pa e blòki keda mesun kos, solamente hasi dos kambio den e blòki, pa e blòki bira mas fásil pa pega i pa repleister tambe bo usa ménos material. Esei ta nifiká ku pa milieu tambe ta hopi mas mion, no ta bai tin despierdo di material i tambe mi ta kosa ku ora ku e afwerking ta hopi mas mion ku e bloki ku tin aktualmente. Nos a komprondé ku Wilke tambe ta pendiente pa hasi kasnan mas fresku, tene kalor pafó, parti paden mas fresku, esaki ta debí na diferente tipo di material ku ta usa. Ki por konta nos? Esaki ta un kos ku pa e tenementu di e temperatura paden bon, bo mester usa un material ku nan ta yama kalisa. Esaki ta un material ku no ta laga e kayente drenta paden di kas. Pasobra bo kuele e bo pone den sol e ta keda friu e no ta bira kayente. Esaki ta un material ku ta bin for di djafó i esaki nos lo bai produsi tur e blòkinan ku nos tin awor aki for di djafó pa nan bin keda na Boneiru. E mashin ku bo a invertí den dje aki ta di ki invershon nos ta papia di dje? Nos ta papia di basta un tiki sèn, nos ta papia di riba di kuatershen mil dòler ku nos invertí na tur kos ku nos hasi aki nan. E ta un mashin ku ta funshoná full outomátiko òf e ta funshoná manual? Konta nos. E mashin aki ta full outomátiko, nos tin un kapasidat di binti ocho mil blòki pa dia, pero awor aki nos ta bai tene gewoon riba dies mil blòki pa dia pasobra e demanda no ta hopi. Pero nos ta bai riba e otro islanan tambe di Kòrsou i Aruba. Ke men ku Wilka NV. no solamente ta bai produsí blòki pa Boneiru, pero Wilka a ekspandé su alanan tambe pa e área di Karibe anto. Sí, pa mi sorpresa mi a dis post un par di kos riba Facebook. Mi a haña pedida di Kòrsou, mi a haña asta pedida di Aruba tambe pa e blòki aki. E tipo di blòki aki ta ken a diseñ'é? Esaki ta un diseño di mi mes. E ta un bloki ku ta yama Interblock Seraus, IBS. Esei ta bai e nòmber di e bloki riba e merkado di Antias. Señor Gunther Seraus ta hasi petishon na gobièrnu pa traha riba e verkavelnan pa asina pueblo boneriano haña tereno pa konstrukshon di kas. Esaki den tur aspekto nos tur ta kla. Ke men tur e fábrikanan ta kla pa por produsí e blòkinan. Nos a bin ku e blòki pa pega mas fásil, mas rápido, mas lié. Awor ke keda na gobièrnu pa kuminsá traha e verkavelingsplannen pa duna e yu di tera tereno, modo ku nos por traha kas i tene tur e sènnan na Boneiru mes i pone pan riba mesa pa diferente hendenan ku ta traha den konstrukshon. Esei ta un kos mi ta pidi di kurason, mi ta pidi gobièrnu ku nan por kuminsá duna verkavel Boneiru i duna e hendenan tereno. E koi ta kos di mas importante pa nos ekonomia pa woki i pa semper, mirando ku nos a subi awor aki kaba yega 27.000 hende i no tin lugá pa biba riba Boneiru. Mi ta spera ku gobièrnu por tende esaki i ban traha huntu pa nos yega na un miyon Boneiru. Fundashon Forma a hasi apertura ofishal di nan edifisio. Direktor Soraida Mensche Statius a splika ku e edifisio nobo ta proveé stabilidat i oportunidat pa sirbi e kantidat kresiente di partisipantenan. Nos ta sumamente kontentu ku por fin nos tin un edifisio ku ta fiho, ku nos sa ku akinan nos por hasi nos labornan i e ta sufisiente grandi pa por akapará tur e aktividatnan ku nos ta ehersé. Nos a muda durante añanan di un edifisio pa otro, un mas mihó ku e otro òf un mas malu ku e otro. Nos a lucha ku esei i esei semper ta tin su efekto naturalmente riba e efektividat di loke ku nos ta hasi. Pues esaki, aki nos tin un ambiente ideal kaminda nos ta mira tambe ku e studiantenan ta hopi trankil, nan ta hopi satisfecho i nan ta sinti ku nan ta wòrdu tumá na serio. Pasobra bo lokalidat, aunke ku bo ta bisa no bo i palu mes mi por siña, pero e echo ku bo tin un lugá respetá bou di e kondishonnan bon pa bo por duna lès, esei ta bisa algu di kiko bo ta verwagt di bo studiante. Mesun bon ku bo ta ofresé, nan tambe ta duna di nan parti. Ta p'esei nos ta hopi kontentu ku e logro aki. Pa loke ta trata e lokalidat, e koló tambe skohé ta un koló hopi relahante. A tene kuenta ku diferente dje aspektonan aki tambe? Sí, nèt un aña promé ku nos a muda pa akinan, nos a bai sinta wak huntu ku un designer pa nos a refreská nos logo bieu. Nos ta tin ántes e koló blou skur ku oraño, pero awor nos a bai den e koló pa mustra un tiki di naturalesa, un tiki di laman blou i manera bo ta bisa e kolónan ta mas relahante, sa e tabata un tiki mas pisá si. Kiko mas nos por sa tokante di e klasnan tur? Ta kuantu klas nos ta papia di dje aki? Nos tin di e nos tin un un edifisio partí den dos. Den e edifisio A nos tin dos lokal grandi i un lokal chikitu i sobrá nos tin kantornan pa e personalnan ku ta guia i sostené e dosentenan. Anto den e lokal Den e edifisio B nos tin seis lokal total ku ta ègt lokal di lèsnan i nos tin un praktijklokal di hóreka ku nos ta hopi orguyoso di por a logra esaki. Pasobra semper semper nos a sinti hopi falsa falta di tin un praktijklokal i semper nos ta tin ku bai na SGB of na otro localidadnan pa por a fia nan infrastructura pa nos por a duna nos lesnan di horeca. Pues awor aki cu nos tin nos mes cushina, nos mes restaurant, nos tin un waseret chikito tambe cu nos a design pa eynan, nos ta sumamente contento y satisfecho. Miembro di direktiva Gaby Felix a deskribí e trayekto largu di organisashon promé ku finalmente Fundashon Forma por a habri su mes kompleho moderno. Mi ta den direktiva di Forma na e momentonan aki i loke ku mi a enkargá kuné ta e parti di e konstrukshon di lugá. Mi a koordiná e parti di e konstrukshon. Naturalmente bo tin e persona ku ta na kabes ku tabata señor Dennis Lai ku su kompania i Den ultimo fase nos ta tin un par di nos ta yama drop back. Nos señor Franklin Blon cu ta di e departamento di gobierno, e señor aki en paz descanse el a fayece y nos a bin haya tambe Julio Frans cu un cuater luna prome cu esey tambe a fayece. Enton na e momento enanan mi a Tuma enkargo pa wie controleer de controleur. Bo comprende? Dus mi a hinka mi skouder bou di dje. I ya, nos ta hopi orguyoso di parti di direktiva ku nos ta nos a yega na e punto ku nos por bisa awe nos tin un forma. E repartishon aki a wòrdu hasi konsiente tambe den e parti di komunidat pa ofresé tur e servisionan ku forma tin nesesidat di dje? Sí, nos a nos a hasi ègt un sondeo kiko i kon nos por hasi e si bo mira e lugá aki ta den un forma di un U ok e U ki ta relahá un tiki na nos hospital bieu di antes e ta relahá un tiki na nos kas di frater di e tempo ya pasobra aki na einan bo ta sinti ku tur hende ta huntu dus un klas sali e ta topa ku e otro klas i bo tin un kaminda ku bo tin kontrol dus tin varios kos ku a tene kuenta kuné i awe mi por bisa ku mi ta kere ku e ta un eskohe Ku pa e komunidat di Boneiru ta un bon skohe. I televidente oyente, no bai un kaminda, keda ku nos, un djis nos tin mas informe. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. T'aki tin bon energia! Y televidente oyente, danki pa keda cu nos. Nos ta pasa awor pa mas informe. Presidente di Forma, Ludwig Balentin, a para ketu riba e importancia di Fundacion Forma pa comunidad Boneriano y a boga pa inversion continuo den su exito. Pa nos a yega na e edificio aki ta asina cu fe aña 1992 un par di persona bin hunto anto nan a forma Forma. Anto e forma tabata pa yuda eduká i forma nos muchanan. Entonces se yama Fundashon Formashon pa Mañan. Anto segun aña ta bai ki men di nos tabata tin diferente nos a pasa den diferente edifisio. Nos tabata keda por djaki pa ora nos ta so ver ku nos ta prepara edifisio kla nos tin ku sali. Anto nos den direktiva di e sinta pensa no. Nos tin ku yega na nos propio edifisio i awor nos por duna e oportunidat na e alumnonan, na e klientenan ke men di ku nos por tin un kos duradero. Anto nos a kuminsá reservá. Ku men di nos a kuminsá reservá sèn ku ora ki nos a yega asina leu un aña pasá, dos aña pasá ku nos a reservá sufisiente ku e tabata por ku nos por a traha nos propio edifisio. Anto e orguyo nos tin ta ku nos a traha nos Propio edificio sin fiansa di niun hende ke men di edificio di forma anto mi ta bisa edificio di nos paso ta comunidad anto e ta pa comunidad e no ta pa directivo di forma ni pa trahador di forma e ta pa comunidad di Bleiru. E montante ku a yega na dje pa konstrukshon di un edifisio asina aki ta di kiko nos ta papiando di dje? Nos ta papiando di un punto seis miyon dòler. Di esei nos a keda nos pero nos a pone meta dor bo pone un meta nos esaki nos ta bai bringa p'e i awe nos ta sumamente orguyoso ku e edifisio. Durante bishita na Hulanda, Prome Minister Mike Eman a hasi un bishita formal serka Minister David van Weel. Durante su enkuentro, Minister van Weel a sigurá ku Hulanda tin atenshon riba e situashon na Venezuela i den region i tin obligashon pa duna sosten ku defensa pa e islanan den Karibe Hulandes si akaso e situashon eskalá. Pero te awor no tin motibu pa esaki. Schouweiland is interessant. Uh, en ik kom er natuurlijk niet dagelijks. Uh, ik was er voor de laatste keer in mijn capaciteit als minister van Justitie en Veiligheid. Okay. Nu ben ik minister van Buitenlandse Zaken, dus we hebben natuurlijk ook vooral naar die onderwerpen gekeken die nu spelen met betrekking tot het buitenland. En uiteraard kwam daar natuurlijk ook op de situatie met Venezuela. E momentonan aki ku bo ta kinanan i e parti ku ta toka Reino sigur den nos statuut ta e parti di defensa i e ta parti di buitenlandse betrekking i minister Van Weel ta e minister di Relacionnan Exterior i pa nos ta hopi importante ku buitenlandse betrekkingen kada bes ta tene kuenta tambe ku interesnan di nos pais den un region ku n'e momentonan aki Hustamente ta pidi pa mas atencion. Señor Van Weel a mustra un cooperacion pero tambe un atencion hopi profundo pa e situacion cu tin, pero a duna nos tambe e sentido di trankilidad cu Hulanda, tanto e Ministerio di Defensa como e Ministerio di Relacionnan Exterior tin tur atencion pa e desaroyonan y no ta duna nos ningun indicacion di motibo pa un preokupashon. Tin un operashon ku sigur ta halando atenshon, pero na tur e asesonan ku nan tin na informashon i tur e kontaktonan ku nan tin, nan ta mira ku esaki ta lokual a wòrdu bisá ke ta, ku ta un intensifikashon di kombatimentu di droga i den e sentido ei E ta algo ku Hulanda i Fransia tambe ta hasi ku ekipo militar. Nos tin Kustwacht i nos tin tur kos ku ta sostené Kustwacht tambe. I ku añanan nos a mira ku esaki ta traha i ku hopi di lokual tabata tin na trafikashon den nos region ku na momento ku nos a intensifiká esaki ku un operashon di radar i Kustwacht nos por a kambia e direkshon di unda e transportashon aki tabata tuma lugá. Keben tin un sentido grandi di trankilidat pa lokual ta e atenshon ku nos ta sinti ku Reino ta duna. En ik heb gezegd tegen de minister-president, wij nemen onze koninkrijkstaken, dus zowel voor het buitenlands beleid als voor Defensie, uiterst serieus. En zowel de minister van Defensie als ik houden de situatie ook in de regio goed in de gaten. En op dit moment hebben wij geen reden voor, voor zorgen. Prome Minister Eman ta reafirma ku Defensa Holandes tin bista riba Karibe pa tene trankilidat den área. No tin motibu pa preokupashon pa ku e operativo kontra trafikashon di droga for di Venezuela. Mi kier pone esaki tambe den konteksto un rato di e diskushonnan ku ta wòrdu hibá tambe riba temanan di Rijkswater, di pa loke ta Rijkswet etcetera. Ta hopi importante pa ora ku nos ta bibando e momentonan ku nos ta bibando na e momentonan aki pa nos hasi un bon evaluashon di kiko ta e tipo di diferensianan di opinion i disputanan ku bo kier ku hustamente Esnan ku ta duna bo e garantia di e trankilidat den e region aki, ku ta duna bo e siguransa ku bo tin e protekshon basá riba e statut ku nos tin den e momentonan aki. Mi ta kere e ta un evaluashon di hopi huisioso ku bo tin ku hasi na momento ku bo hasi eskohensianan. di unda bo ta hiba bo bataya i kiko ta e forma ku bo ta aserká bo relashon ku Reino i Hulanda. I hustamente na e momentonan aki mi ta kere ku nos tin interes den un trankilidat, nos tin interes den un relashon konstruktivo, positivo ku ta habri tur portanan pa nos, portanan ekonómiko, Portanan di konosementu, manera nos ta bai ta na Rijkswaterstaat den e dianan aki, pero portanan tambe di estadistanan grandi manera Balkenende ku ta bisa bo mi ta mira bo postura, mi ta mira kon bo ta liderá e pensamentunan grandi ku un pais mester tin ariba su desaroyo sosioekonómiko, p'esei mi t'ei ku bo. I e ta importante pa nos realisá ku dirigentenan polítiko tin e tipo di responsabilidat aki i no tin lugá pa weganan polítiko ora bo ta papia di e siguridat di un pais, bo ta papia di veiligheid di un pais, di trankilidat di un pais. Bo mester tuma e kosnan aki muchu mas na serio ku awe bo ta para akinan, mañana bo ta para einan. E ta temanan hopi importante ku nos tin ku karga. Nos ta un pais chikitu, pero nos ta den un mundu hopi grandi i den e mundu grandi ei nos mester por karga nos responsabilidat ku konosementu, ku sabiduria, ku reflekshon profundo i ku madures tambe ku ta pone interes di pais Aruba i di su pueblo i su trankilidat i su protekshon na prome luga. Esei ta lokual nos ta sinti ku dor di tuma E posishon aki di taki na Hulanda papiando riba e temanan aki, sakando un man tambe pa un pensamentu di un koperashon mas duradero den Reino Hulandes, un koperashon ku lo tin impakto tambe positivo pa Hulanda, ta pone nos den ful un otro posishon ku den un disputa riba kosnan ku na momentonan aki No ta pisa banda di e trankilidat i siguridat di nos pais i tambe e siguridat ekonómiko ku bo tin ku un Hulanda para banda di bo den e prosesonan grandi ku mundu ta pasando den dje na e momentunan aki. Awor nos ta hasi un pase pa Kids in the News. Notisia di awe di Kids in the News ta presentá pa Emilio Martes tokante esfuersonan di Salibridat Públiko Boneiru. Bisa bo man si bo ta come salú. Na un gritu si bo ta hasi deporte. Bon bini tur hende, mi nomber ta Kayla Winklaar y welkom na Kids in the News. Awe e proyekto di GGD Boneiru Fiesta di Salú ta na Kes i mi kolega te einan pa duna boso un bista di kon ta bayendo. Ban p'e! Fruta, verdura ta duna bo vitamina. Pa una pastia maishi grandi ta na moda. Eh, ta na moda. Cosecha di mi tera ta produci muchanan fuerte. Eh, sali una bala. Corre tra yuana. Bula den nos awa. Aya na cha cha cha. Hi guys, danki Kaylen, ami ta Anaya Josefa, awor aki nos ta na Kes, e muchanan ta pasando hopi dushi. Ban wak. Dia. Hi, bon dia. Kon ta bo nomber? Siandro Kok. Kon bo ta pasando awor aki? Dushi. Kua wega bo gusta mas tantu? Awa. Kiko bo gusta di e wega di awa? E kon nan ku ta siña bo anto laga bo pasa dushi. Aki nan tin un mucha mas. Kon yama bo? Christopher. Kon bo ta pasando awor aki? Hopi bon. Kua wega bo gusta mas tantu? Am, e wega di awa. Dikon bo gusta e wega di awa mas tantu? Paso, paso aina ta hopi leuk, paso nan ta squish i, i ban, ban, ban wak ken ta gana i kon. Paso awa ta saludabel pa mi. Kon yama bo? Girion. Kon bo pasa awe? Bon. Anto kua wega kua wega bo a gusta hasi mas tantu? Awor aki nos a na un awor aki nos na un wega aktividat anto nos a kon un tio kon yama bo? Bon, mi nomber ta Rexel Engelhardt. Awor aki kiko nos ta bai hasi? Bon, awor aki nos ta den e parti kaminda ku nos ta saka potret. Mi tin un kamarógrafo, tambe mi tin un ayudante, un asistent. I e hóbennan a bin serka nos, e alumnonan a bin serka nos, ora nan drenta nos ta splika nan kiko nos ta bai hasi. Anto huntu ku esei, nan pasa na e mesa, nan por bisti kadena, nan por bisti paña di p'e Hawaii, peluka, saya, nan por pisa un máskara, pèchi. Anto nan tin un bòrchi tambe ku nan por tene den nan man. Despues pa nan keda nèchi disfrasá asin pa nan saka un potrèt bunita, saka tur nan djentenan anto buska e kabouter ku tin den e lèns. Mi tambe por hunga? Bo ke hunga bisti paña? Sí. Ban no, ban. Pero bo ta wak den e lèns, anto bo ta smile, anto e tio ta saka potrèt. Kabouter! I di e forma aki, ami tio Rexel, tio Giancarlo i tante Capella ta saka potret di e hobennan pa nan por haña un rekuerdo bunita di Salú Squad. Danki tio Rexel. Semper na òrdu. Nos a bai bek studio. Da ayo. Danki kolega. Esei tabata tur pa awe. Ami ta Kayla Winklaar i no lubida di sintonisa nos e siguiente bia den Kids in the News! I asina nos yega final di otro edishon di Energia i News. Awe ta bintisinku di sèptèmber, mi nòmber ta Joe Coffie, danki pa e atenshon, deseando tur nos televidente i oyente un felis anochi.